Abbas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi sholatil jumu'ati surat al-jumu'ah wal munafiqun. Inna sholat Jumat nawas surat Jumu'ah wa surat al-munafiqun. Ditinggali di redaksi hadis Saur Ibnu Abbas yaqra'u saur santri mah yaitu bentuk kata kerja fi'il mudhari'. Ada fi'il mudhari' teh yufidu at-tajaddud wal istimrar. Maka Tuhan mana kata kerja sedang dan selalu. Jadi yaqra'u sedang membaca atau selalu membaca. Harusnya kami Rasul menurut riwayat Ibnu Abbas bahwa di dalam pengimaman sholat Jumat selalu membaca surat Jumat sareng surat Al-Munafiqun. Artosna dina rakaat kahiji dina mimpin sholat Jumat kami Rasul sok baca surat Jumat dina rakaat kedua surat Al-Munafiqun. Kira-kira panjang kan ya? Kurang panjang, tapi panjang, bisa menawar. Tapi kebiasaan Rasul. Walaupun memang ayat penafsiran bahwa sholat Jumat di dia maksudnya sebagian para ulama didukung dengan hadis sanes bahwa sholat Jumat di hadis kahiyah maksudnya sholat fajri yaumal Jumat. Ayat mana penafsiran kedua? Saja sholat Jumat, tapi sholat subuh di poe Jumat. Tadi. Nah, Rasul tidak sholat subuh di Jumat rakaat kahiji baca surat Al-Jumu'ah. Rakaat kedua surat Al-Munafiqun. Ayat dua penafsiran. Oleh sebagian ulama, Rasul baca di sholat Jumat rakaat kahiji sholat Jumat surat Al-Jumu'ah. Rakaat kedua surat Al-Munafiqun. Tapi penafsiran sebagian ulama itu dilakukan Rasul dina sholat fajar, sholat subuh di Jumat. Dina bahasan Tifayun, dina sholat subuh di Jumat kebiasaan Rasul baca surat Hamim Sajdah, surat As-Sajdah rakaat kahiji, rakaat kedua surat Al-Insan, Al-Ata al-Insan hinu minad dahri lam yakun syai'an madhura. Itu dina riwayat al-Sanis. Jadi ayat kebiasaan Rasul, kebiasaannya yang paling sering diulang-ulang, sering dilakukan Rasul dina sholat Jumat, subuh dinten Jumat, dina pelaksanaan sholat Jumat. Kita diantara surat-surat tadi. Dina subuh dinten Jumat Rasul sholat alif lam mim sajdah, ayat sujud ya, ayat sujud tilawah. Dina rakaat kedua sholat ad-dahr al-insan. Berdasarkan riwayat Rasul dina subuh dinten Jumat rakaat kahiji ngawas surat Al-Jumu'ah. Kemudian dina rakaat kedua surat Al-Munafiqun. Jadi maka dia jadi sunnah dan teladan dan contoh kamu orang sadayana. Maka ketika insyaallah ketika imam Jumat di masjid masing-masing, imamna jamaahna tos ngaos hadir kana lakon fajar. Di mana suatu saat imamna coba-coba mimpin sholat subuh di Jumat, misalkan baca alif lam mim sajdah surah Al-Insan, tapi baca surat Al-Jumu'ah surah Al-Munafiqun, insyaallah mal kaget. Sebab imamna, ustadzna, yang jamaahna tos ngaji. Tapi lamun para ustadzna tos ngaji, jamaahna cak mungkin jadi pertanyaan. Kamu baca surat As-Sajdah di tengah-tengah sujud tilawah, justru imam sujud, pasti imam bercangkeng penjelasan macam. Nah imam yang sujud di tasbihan subhanallah, subhanallah, imam tetap baik sujud. Yang beda sholat, rasa beda sujud dari subuh lain. Nah, isu sholat subuh 2 rakaat setengah. Beda ayat sujud tilawah, gitunya. Nah para bapak jamaah sadayana,
memberikan penjelasan watafahum di pemahaman. Jadi pami pada ngamalkeun sunah-sunah ieu sementara di masyarakat urang can biasa ulah langsung dilaksanakeun kecuali aya penjelasan. Nah dina mimonan atau lebih mungkin satacan iqamah satacan dimulai sholat maparinan penjelasan. Para jamaah sadayana jamaah sholat subuh sakumaha sunnah Rasul dina subuh dinten Jumat aya sunnah Rasul perkawis bacaan surat dina sabada Fatihah. Jelaskeun rakaat kahiji pada ngaos surat Alif Lam Mim Sajdah karena surat Sajdah. Mungkin di kira-kira pertengahan ayat-ayat inna yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru bi khamru sujada wasaqqa bihamdihi wa hum la yastakbirun. Simkuring pada sujud tilawah maka bapak-bapak jamaah akan ngiring sujud tilawah. Untuk protes subhanallah tetap lain kuring bohong memang sengaja. Gitu. Nah penjelasan dilarang. Nah insya Allah setiap amalan yang tidak familiar di masyarakat, tetapi begitu pada dilaksanakan ayat bayan, ayat penjelasan, ayat pemahaman, mual dan pertanyaan, mual dan heboh, mulai kecurigaan, ngaji sepeda imam teh itu, ya gara-gara ngilu pengajian dalam mukajar, sholat subuh jadi 2 rakaat sama rakaat, bisa gitu. Ayat penjelasan dalam oh ya sunnah Rasul hadis nadia insya Allah. Imam jantan negeri ke masyarakat terjaga kawasan. Yang itu kene di sholat subuh dinten Jumat berdasarkan hadis Rasul oge kantos naos dina rakaat kahiji salat al-Jumat. Yusabbihulillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim dan seterusnya. Salat Jumat. Kemudian dina rakaat kedua baca surat al-Munafiqun. Idza jaa al-munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah sallallahu. Nah, ya kebiasaan Rasul dina salat subuh dinten Jumat mau surat-surat eta. Namun penafsiran sebagian ulama oge Rasul ngaos surat al-Jumat sareng al-Munafiqun teh dina salat Jumat. Salat Jumat hasil kuring pengalaman bahkan mungkin sampai hari ini masih di masjid Al-Huriyah di Curug ayat sapal imam setiap Jumat baca surat Jumat dina rakaat kahiji. Rakaat kedua surat Al-Munafiqun walaupun untuk lengkap sempurna dibaca sasurat. Ya, surat Jumat di sana bagian terakhir ada hubungan dengan sholat Jumat. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'a dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Intinya ngawitana. Padahal awal sholat Jumat memang ada panjang. Yusabbihulillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikul qudusil azizil hakim. Awalnya tidinya, tapi ayat sebagian ngambil ayat yang memang hubungan langsung sama sholat Jumat di akhir menjelang akhir sholat Jumat. Oke, surat Al-Munafiqun bisa dibaca salayana, tapi dibaca di akhir oke. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Jadinya di akhir. Memang kunaon Rasul sering ngaoskeun surat Jumat dina dinten Jumat salat subuh atau Nabi dinten Jumat salat Jumat karena memang aya munasabah teh aya relevansi antawis dinten Jumat sareng kandungan eta surat. Dina surat Jumat pertama aya kandungan tentang sanjungan oge pujian pengagungan ka Allah Subhanahu wa taala. Oge dina surat Jumat tentang utamanya diutus para nabi para rasul yaitu membersihkan manusia tidak kesyirikan, membersihkan tauhid, ajarkan manusia Alkitab wal hikmah. Kemudian perumpamaan manusia anu tos dilungsuran wahyu kitab petunjuk namun tidak diamalkan seperti himar mau buku tapi tidak paham kandungan. Kemudian di surat Jumat memang mengingatkan tentang perintah sholat Jumat. Oke, perintah seueur zikir, seueur
ngelingan akhirat, ngelingan kajaman iman ulah katunggul ku dunia. Sebagian dunia bakal ditinggalkan, akhirat kehidupan abadi. Maka pesan tidak kebiasaan Rasul para jamaah sadayana, khusus kepada imam, kepada khatib, dina khutbah saya kedah gantung misi. Dina khutbah, penyampaian khutbah, kandungan khutbah, seorang imam kedah gantung misi, tujuan. Rek naon dina Jumat ieu mengarahkan masyarakat. Itu pesan anu disampaikan ke Rasul dina khutbah-khutbahna. Jadi karena Jumat teh pertemuan anu sifatna jamin itu skala besar. Kan urang teh ku Allah Subhanahu wa taala diundang supaya menghadap Allah dimulai harian sehari semalam 5 kali melalui sholat fardu menghadap Allah. Oke, disuruh berjamaah. Ayat seruan undangan Allah kajaman iman usbu'iyan, sifatnya mingguan, pertemuan skala lebih besar. Hari tadi mah harian kan jamaahna biasanya sepupna terbatas, mungkin hanya di lingkungan masjid unggul atau di satu RT. Maka berjamaah harian antara paling banter kilo 4 jajan. Tapi ketika sholat Jumat itu selalu penuh, karena mungkin terus tingkat ke RW yang lebih jangkauan lebih luas, sehingga masjid lebih penuh. Maka kesempatan berkumpul kaum muslimin anu sekupna lebih luas, lebih banyak, lebih luas, lebih besar, kedah dimanfaatkan ku seorang khatib, ulama, seorang dai melalui khutbah. Maka di pesan khutbah ada ayat misi, ayat pesan, rek diarahkan ke mana ya masyarakat, rek dinasihatan naon ya masyarakat. Dan secara umum para bapak jamaah sadayana, dina Jumat seorang khatib kedah seueur mengingatkan masyarakat tentang akhirat, tentang kematian. Itu kesempatan. Namanya periodina khutbah diterjemahkan begitu. Khutbah biasa dipahami jamaah begitu supaya inti yang disampaikan, misi yang disampaikan ke masyarakat biasa dipahami, biasa dimengerti, sehingga khutbah dan nasihat oleh nyata manfaat. Upami dengan khutbah Rasul para bapak jamaah sadayana memang sok dikaitkan karena peristiwa yang terjadi di setiap bulan, baik itu terus berlalu seperti kaitan sejarah. Misalkan ayeuna dina bulan Hijriah berarti terus masuk bulan Jumadil Akhir, kemudian masuk Rajab, Sya'ban, Ramadan dan seterusnya. Namun terjadi di bulan itu di sejarah jelasnya. Ambil pelajaran, ambil dari materi bahan kajian di khutbah sehingga masyarakat paham tentang sejarah. Atau Nabi hal-hal sifatnya aktual, namun terjadi, misalkan seringnya terjadi musibah bencana. Nah, jangan bahan nasihat, kumaha makna musibah, makna ibtila, makna ujian menurut Al-Quran, kerja manu iman, kerja manu soleh, oke terjadi musibah, bikin jamaah anu maksiat, ahli dosa, terutama ke orang kafir. Dijelaskan karena di Al-Quran terus ayat penjelasannya, sehingga masyarakat paham. Dan masyarakat diingatkan sesuai waktu sebagai hal-hal anu terjadi. Dan insya Allah para bapak jamaah sadayana, ketika seorang khatib menyampaikan pesan melalui khutbahnya didasari keikhlasan, dasarnya mau petunjuk di Al-Quran dan As-Sunnah, ia jantan pencerahan kalau masyarakat. Nah, sudah reko masyarakat mubing dina khutbah tersentuh, kemudian hayang tobat, hayang meningkat dina taat, maka seorang khatib menyingkoi
Jumat. Bagi para bapak dan saudara, terutama di zaman kiwari, masyarakat sudah diingatkan supaya muhasabatun nafsi. Muhasabatun nafsi itu supaya mengevaluasi diri, introspeksi diri, terus sejauh mana kurang usia demikian kapal bahagia lalu dina iman mah geus sakumaha kuatna sakumaha teguhna lamun dina ibadah mah geus seperti kumaha kualitas salat urang itu supaya dievaluasi. Lamun urang aya kesadaran diri, aya semangat mengevaluasi diri, kemudian meningkat dina ketaatan, insyaallah itu satu pertanda eta jalma bakal ditakdirkeun jadi jelema hadis. Jadi jelema anu bagja. Mari saeukeun Rasul kieu. Saeukeun Rasul di hadis dari Imam Ahmad dan Imam Tirmidzi, "Idza aradallahu bi'abdihi khairan istamalahu." Qalu, "Kaifa istamalahu?" Qala, "Yuwaffiqhu bi'amalin sholihin qabla mautihi." Saeukeun Rasul para bapak jamaah sadayana, di mana Allah ngarepkeun seorang hamba-Na bade dijadikeun sae, dijadikeun bagja, dijadikeun salamet dunia akhiratna, istamalahu, maka eta hamba teh ku Allah digawekeun, eta hamba teh ku Allah diberi pagawean. Para sahabat kumaha qalu kaifa istamalahu ya Rasulullah, naon maksudna Allah di mana ngarepkeun hiji hamba na bakal sae didamelkeun ku Allah, maksa didamelkeun diberi pagawean kumaha? Saeukeun jeung Rasul, yuwaffiqhu bi amalin sholihin qabla mautihi, eta hamba dipaparinan hidayah taufik beramal soleh samemeh maut. Jadi salah satu tanda seorang hamba bakal dijadikan bagja, dijadikan sae akhir kehidupan, terutama akhiratna, maka di akhir kehidupan nanti Allah didamelkeun. Kalimatnya didamelkeun. Adi damelkeun teh nu tadina nganggur jadi boga pagawean. Anu tadina kedul jadi getol. Ngan maksudna digawekeun ku Allah lain berarti diberi pagawean sifatna duniawi. Tadina nganggur jadi pegawai di perusahaan lain gitu. Tadina teu boga penghasilan jadi boga penghasilan melimpah. Lain eta maksudna digawekeun ku Allah jalmi anu bakal dijadikeun bagja dina kehidupan akhiratna, di akhir hayatna teh dibaparinan hidayah taufik, dirina sibuk makin sibuk beramal saleh. Di akhir hayatnya perbaikan. Di akhir hayatnya makin semangat karena taat. Maka waktu-waktunya sibuk perbaikan diri, waktu-waktunya sibuk dianggap beramal soleh, bikin pibegelen akhiratnya. Itu sebagai tanda seorang hamba bakal dijadikan bagja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makin sibuk amal soleh, makin sibuk introspeksi diri, perbaikan diri. Nah, lagu jalma dibaparinan tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang ayat sabab riwayat hadis bahwa seorang hamba pada dijadikan sae bakal dipikat cinta ke Allah. Di riwayat lain, kita ahabballahu abdan ibtalahu, di mana Allah mereka cinta ngajadikan hambanya sae ibtalahu, di pepalinan ujian, kesulitan, penyakit, di pepalinan masalah-masalah kehidupan, tapi tetap istiqomah di agama. Itu sebagai tanda Allah pada ngajankeun eta jalma mulia Allah bika cinta. Dan kira-kiranya karena ada dua hadis simkuring mapalinan kira-kira pilihan kapal bapak jamaah sadayana lamun kaci milih gitu. Apakah menjadi hamba Allah hade sibuk beramal soleh, tobat, tingkat di ketaatan, atau bisa beramal soleh dengan Allah diberi ujian, diberi kesulitan, diberi penyakit, semua yang lagi bakal menjadikan
rezeki melimpah, penghasilan mencukupi, hidup walia, ini perlu ayat. Jadi hidup nanti walia, wala tuhseh, di mana perlu ayat ulah, karena ibadah makin getol, ngaji makin rajin, sibuk perbaikan diri. Jadi Anda ini jalmi bakal jadi kebahagiaan. Ayat jalmi ibadah nama biasa-biasa wae, nyantai peningkatan, tapi istiqomah dina iman, istiqomah dina minimal dina sholat fardu, dina ibadah fardu. Dan Allah mendengarkan kita hamba teh dijadikan saya. Bahkan bakal tingkat cinta ke Allah, jika Allah teh manen pada mentokna deratna timbang sakitu dina ibadah teh. Tapi kami akan jadikan anjeun hamba kami yang juga cinta, anu lihat ku kami diuji ku ujian, ibtilah, cobaan-cobaan, ku kesulitan, ku penyakit, ku masalah, tetap istiqomah, tetap iman, tetap ibadah. Dan ibadah nanti peningkatan dan menanggung beban ujian. Kita limatkan sabar, ridho, kita sebagai pertanda bahwa Allah kita hamba ketika cinta, bagi bakal jadikan hamba anu bahagia dunia akhirat. Itu bisa milih, memang bukan izin, bisa milih. Dan teman taruh suwe kurang ayeuna jika pelbah ieu apakah peningkatan ibadah kurang dina tomat makin semangat atau makin kendor. Hati-hati kalau umur bertambah, umur molotan, kesempatan hidup makin berat, makin sempit, tapi sadar diri ibadah makin lemah, ketaatan makin merosot, maksiat makin meningkat. Hati-hati, Anda punya penyakit, tidak ada penyakit nifaq, penyakit kemunafikan. Karena orang munafik itu semakin bertambah usia, makin kolot, lain berkihane, lain bagi khusyuk, lain bagi betul ibadah, tapi iman makin berkurang. Kemudian makin lemah di ibadah. Itu tanda orang-orang munafik. Nauzubillah, subhanallah. Kita penyakit itu paling berbahaya. Karena Allah lebih murka, lebih benci kepada orang munafik, terutama munafik pakai kadang, daripada orang kafir sekalian. Orang kafir terjelas diancam neraka jahanam, tapi orang munafik, terutama munafik akidah, diancam neraka jahanam, bagi jahanam lagi bidarkil asfal minan nar, dina terahna perhana apa meribu. Itu ancaman bikin dalam orang anu munafik. Nah, maka orang perlu evaluasi diri sendiri. Apakah orang didamaikan ke Allah, makin sibuk, makin hari, makin taat, makin khusyuk, makin rajin berjamaah ke masjid, makin rajin kadang taklim. Maka syukuri besar bapak-bapak umpamanya atas saya kenikmatan hadir ke majelis ilmu, rindu yang dinten teh hayang geura poe Jumat, rindu setiap poe teh hayang geura hadir di mana di masing-masing masjid. Beres sholat hayang geura hadir ke masjid, masya Allah. Itu sebagai pertanda hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu berikan cuma tiap waktu teh hayang geura ke masjid berjamaah. Ini sebagai pertanda ingin keistimewaan jaga di akhirat. Warajulun qalbuhu yata'allaqu bil masjid. Seperti Rasul ayat 7 golongan bakal kenging naungan spesial, naungan khusus di yaumul kiamat. Nyata seseorang anu hatena toleh cumantel ka masjid. Padahal biasanya di pasar, di bumi, di kebun, di kantor, di kendaraan, tapi hatena mesti ingat, dekat karena waktu tutur masjid mana dipakai berjamaah. Atau di rumah bisi cakai adat tinggal ke masjid, terus emut ke masjid, hatena cumantel ka masjid. Eta jalmin itu sebagai Rasul mungkin di alam mahsyar. Dina poenan anu kacida khawatir, dina poenan anu bakasieun, dina poenan anu memang pikam langit sadaya ketakutan nganggur 7 golongan anu kae naungan ya Allah Subhanahu wa taala di antawisna warajulun qalbuhu yata'allaqu bil masjid, seseorang anu hatena teu oleh jumantel sindari masjid. Terus aya perasaan itu ya, resep ka masjid, resep ruang lingkup ahli ibadah,
hidayah para bapak jamaah sadayana kedah dipertahankeun eta hidayah melalui jalur pasti. Maka diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, alhamdulillah hidayah Gusti tos dipapanikeun abdi tos tiasa salat berjamaah, abdi tos istiqomah, abdi ngabaris ilmu, mudah-mudahan hidayah Gusti ditetapkeun ulah di jalur pasti. Ulah dikenal deui abdi diberikan pertolongan Allah Subhanahu wa taala jamaah sadayana. Hadirin ikhwatul iman Allah. Kembali karena makna hadis yang sunnah kalau orang sadana para imam khususnya ngamalkeun ieu sunnah, tapi memang sanes wajib ulah ieu gara-gara pengajian pada Jumat ieu biasa sok imam Jumat cek hadis kudu maca salat Jumat jeung munafiqun minimal sabihis jeung al-ghasyiyah aya mah imaman nah dan hafal salat nabi dan hafal itu tuane imaman gitu ya. Ieu kesempurnaan ideal. Tapi lamun memang kita mampu komodo di lingkungan eta teu aya imamna hafalna misalkan dina duha ka akhir nya cenah naon walaupun salat anu pendek sah salat Jumat. Dan dia berbicara keutamian, terutama kenging poin nilai tambah ngamalkeun sunnah Rasul dina bacaan surat sabada rakaat Fatihah kahiji sareng rakaat kadua. Jadi aya nilai tambah. Oge kanu makmum kedah betah lamun urang semakin sering bacaan Al-Qur'an. Karena salah satu tanda jalma mukmin di samping sok baca Quran secara pribadi, oge aya rasa senang betah mumi bacaan Al-Quran. Jadi lamun imam bacaan rada panjang, nah seorang mukmin mah teu gurutu nya ade nikmati we komo bari direnyepan. Tapi lamun imam bacaan panjang, padahal panjangnya masih kene wajar, masih standar ya. Baca surat Jumat, tapi di nantinya gelundung itu dega imam deh di balaga. Mungkin apa surat Jumat, tentunya setiap Jumat ayat begitu pak. Tiap Jumat imam terpira baca surat Sabihis dan apa hadis Sabihis. Padahal Sabihis rakaat kedua itu baca surat Al-Ghasyiyah paling baca mulia masih kena yang protes. Imam minta masuk lila. Sampai ini sebenarnya sudah tak habis sudah mulai itu dalam ayat dulu dalam itu baca kuping bacaan Quran bila kita sholat hati-hati di qalbihi nifaqun di hatinya bisa penyakit nifaq penyakit munafik karena orang munafik itu sahur Nabi sahur para ulama bahasa ulama al-mu'min fil masjidi kasamaki fil ma'i wal munafiqu fil masjidi qattayri fil huksi. Orang mukmin di jero masjid ieu ibarat laut dina jero cai betaheun sehat segar laut di jero cai lamun geus kaluar di cai betaheun segala pakan pae itu laut. Tapi orang munafik di jero masjid kantoi di laut. Orang munafik di masjid seperti manuk di jero kurung. Walaupun kurungnya bagus mahal jempogana dibuat di bahan emas juga tetap manuk gagal pakan kayak rumah bebas keluar di kurung. Orang munafik di jero masjid itu walaupun masjidnya agreng karpetnya empuk ber-AC pakai parfum bahkan di subuhan saja ada orang munafik mah atur susah esok hayang gerak kemana lalu nah itu hati-hati lamun aya perasaan itu dina hati aya penyakit munafik alhamdulillah karena kemungkinan setiap zaman mungkin kemungkinan keuntungan penyakit nifaq walaupun kadarnya beda-beda. Bahkan pernah Sayyidina Umar
nangis di hadapan Rasul, oke di hadapan para sahabat. Umar munafik, Umar bisi munafik, ayo dinasehatkan. Sieun ayah hatena kaunjuran sifat nifaq. Karena kadang dia munafiknya urang minimal kenal. Urang sok terang kehadean. Keterangan agama jelas. Bahkan lain cek kudu lain cek kiai geus nyaho coret hadis. Tentang keutamaan fadilah salat malam, salat duha, sedekah, tos terang. Tapi eta kanyaho teh diamalkeun. Perbuatan, perkataan itu sesuai dengan itu bagian tina bentuk kemunafikan. Ya hobiul walidain, bakti kan jadi orang tua teh keutamaan fadilah, tapi urang sok bali culang itu bentuk kemunafikan. Maka Rasul ngajarkeun ka umatna urang berlindung ke Allah Subhanahu wa taala tina sifat munafik. Dan kemungkinan selain ayat kan paling oke insyaallah kurang mah paling munafikna nifaq amali. Nifaq amali sanes nifaq intiqadi. Karena nifaq munafik itu bagi dua. Aya nifaq intiqadi munafik patekadan. Contohnya seperti Abdullah bin Ubay bin Salul. Hareupeun tiga sahabat Rasul. Hareupeun tiga iman, simpati luar biasa, tapi ditukankeun sekongkol jeung orang kafir ngamusuhan beureupan bahkan hatena kafir. Itu nifaq patekadan. Aya nifaq amali, munafik amal perbuatan. Nifaq perbuatan mah nifaq pagawean mah pasti kaalami ujalma mukmin. Sakumaha dina hadis Nabi, alamatul munafiqi talatur, tanda orang munafik teh aya tilu. Hiji iza hadatsa kadzaba, di mana ngomong sok bisa ngomong teh ditulis di WA bohong. Ya, itu ciri munafik hiji. Wa idza wa'ada akhlafa, di mana janji sok sulaya. Ai janji mah manis teh. Jika meyakinkan tapi nawakuna sulaya itu ge pagawean munafik. Nu katilu tidak tuminan khona, di mana diberi kepercayaan sok khianat. Itu tanda orang munafik. Diberi amanah minimal amanatnya titipan. Lamun ka titipan duit 1 juta lebih nah 800. Titipan duit sok kurangan, lalu dititipan caritaan sok nambahan. Jadi itu nama titip cariosnya dia 5 kata ditambahkan kan itu bongkar gorengan. Itu termasuk perbuatan nifaq. Sungguh ieu perbuatan nifaq amali, perbuatan tapi lamun dibiasakeun, dipiara, teu dieureunnan, teu ditobatan bakal ngajurus ngadorong kana munafik patekadan. Ngomong di luar diborong. Ngomong sama bohong, janji sesulaya, diberi amanah, khianat, munafik asli. Itu munafik asli. Di mana sampai ngomong benar lagi semua dipercaya. Hati-hati. Maka di hadis awal tadi sebelum disampaikan, di hadis Abu Bakar Siddiq, alaikum bisidqi, baina sidqa yahdi ilal birri wal birru yahdi ilal jannah. Anjeun kudu berusaha jujur. Karena kejujuran ngajak karena kebaikan, kebaikan ngajak ke surga. Wa iyyakum bil kidbi, hati-hati dengan kebohongan, kebiasaan bohong. Fa innal kidba yahdi ilal fujur. Karena kebohongan ngajak ke kejahatan. Orang sekali bohong, maka untuk menutupi kebohongan pertama dia dibohong kedua. Pikir menutupi kebohongan kedua dia di kebohongan ketiga sampai menjurus karena fujur kejahatan. Wal fujur yahdi ilan nar. Bohong, berbuat jahat, licik, maka akan jerumuskan karena neraka. Jadi para bapak yang sekalian, kita kadang-kadang sholat jadi ukuran. Sholat jadi ukuran. Lalu jadi makin betah, makin khusyuk di sholat, makin betah di masjid, itu tanda seorang mukmin yang baik. Lalu jadi di masjid bisa betah, ya komoh
di samping jarang ke masjid, sekali ke masjid lebih tahlilan, hati-hati. Karena didiagnosa dengan penyakit nifaq. Terutama yang paling berat sholat bikin orang munafik, sholat isya dan sholat subuh. Ya, berat. Orang munafik atau jamin karena penyakit nifaq kerja subuh itu berat. Nauzubillah. Ya. Nah, maka usahakan bukan ulah tinggalin sholat berjamaah subuh. Salah jenazah para jamaah ayo waktu tabiat salat istri.